E vwala, mo dir zot tou bonswar e bienveni atraver lezond de moradio.com se merkredi swar. E wi, azordi se enn zour a regarde dan listwar du séga de lil Moris. E azordi exakteman, sa fer 8 zour ke Josiane Kasambe Onankou finn kit nou. E osi, se laniverser de lamor de Jean-Alphonse Ravaton, di Ti Frer, ki nou pe rann enn omaz a li se swar atraver lezond de moradio.com. E la kot zot ete dan lemond, mo swete zot pas enn tre bon moman a ekoute sa omaz de Josiane Kasambe Onankou e Ti Frer, biensir, Jean-Alphonse Ravaton. E wi, la kot zot ete dan lemond, dan lenor, dan lesid, dan les ou dan lwes di mond, mo swet zot tou la bienveni, mo swet zot bonn ekout. Wi, de gran nom de la mizik morisienn, le séga. E wi, biensir, nou pou koumans sa omaz la avek lavwa de Josiane Kasambe, biensir, nou pou koumanse avek el, parski azordi, sa fer exakteman 8 zour qu'elle nous a quittés. E wi, kan ravann bate, zot konn tre bien, Kasambe la. Kasambe prezan. E petet nou pou ena enn intervansion de la par de Cynthia. Se la petite fille de Josiane Kasambe. E vwala, biensir, nou fer enn gran omaz a se de gran nom du séga morisien. Avoy séga brid, li dir. E vwala, nou fer enn sali e bienveni a Silvano Ravina, e osi nou fer enn sali e bienveni a Jocelyne Cotte, Eric Kanabadi e Yoni Dinatan, bienveni a zot. Omaz spesial a Josiane Kasambe Nankou e Ti Frer, le roi du séga, ki gagn 34 an depi li finn desede. Ti koko twa, mo nwar, seri mo ti seri twa. Koko mwenn, koko twa, mwa ena de parol pou mo dir twa. De parol pou mo dir twa, mo nwar, de parol pou mo dir twa. De parol pou mo dir twa, me sa letan la finn vinn ankor. Zame mo pa pou bliye, mo nwar. bliye, zame mo pa pou bliye, me ki parol ki to ti dir mwa. Mo al sinema, mo mari, mo vwayaz dan loto. Mo mari, mo al dans sega, me si mo pa mor, mo retourne. Sega napa ni foutan, nanye, mo sega napa ni kontrer. Sega napa ni foutan, me mo pe sant sa pou Merikin nwar. La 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 le, la e la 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 le. La e la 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 e la la, la e la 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 la. Mo pa pou bliye mo nwar, zame mo pa pou bliye. Zame mo pa pou bliye, me ki parol ki to ti dir mwa. Mo al sinema, mo mari, mo vwayaz dan loto. Mo mari, mo al dans sega, me si mo pa mor, mo retourne. Sega napa ni foutan, nanye, mo sega napa ni kontrer. Mo sega napa ni foutan, me mo pe sant sa pou Merikin nwar. E vwala, nou fer enn sali, bienveni a Wesley Amans, sali Silvano Ravina e Julia Jaffa, sali a zot. E vwala, nou fer enn sali e bienveni a Cynthia Henry e Marie-Ange Boda. Bienveni a zot. Zame mo pa pou bliye mo nwar, zame mo pa pou bliye, zame mo pa pou bliye, me ki parol ki to ti dir mwa. Koze. Li la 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 la, la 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 la. Li la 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 la, li la la le, la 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 la. Li la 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 la, li la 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 la. Li la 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 la, li la la le, la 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 la. Et voilà, bien sûr, une parmi les grandes dames de la musique mauricienne, mes chers amis. Et la plus grande dame, zot konn tre bien, de la musique mauricienne, c'était Rosa Augustin, la grand-mère de la grand-mère de Jean-Claude Gaspard, bien sûr. Donc, voilà. E vwala kouma nou dir, se enn randevou. Nou kapav dir li koumsa, si nou pans li bien, nou kapav dir se enn randevou o paradi. Se enn randevou o paradi ki fer mo pe dir zot sa, parski, vwala, exakteman azordi, sa fer 8 zour ke Josiane Kassambo Nancou finn desede, ki finn ale ver lesiel. Alor donk, e an mem tan, le mem zour ki sa fer 8 zour, le mem zour, se laniverser de la mor de Jean-Alphonse Ravason, dit Ti Frer. Alor donk, Ti Frer, se gagn 34 an azordi, depi li finn desede, depi li finn kit nou. E Josiane Kassambo Nancou, li donn enn randevou apre so 8 zour, li pe zwenn Ti Frer dan le paradi. Donk, apre, kouma sa apel? Apre nou fer enn ti omaz a Josiane Kassambo Nancou, zis apre sa, nou pou rant dan enn omaz a Ti Frer pou nou selebre so lavi, nou selebre so lavi, nou selebre so lamizik ki li finn kit ar nou. E malerezman, ena boukou dartis dozordi ki zot finn bliye leritaz ki sa bann dimoun la finn donn Lil Moris, pa sinpleman bann dimoun la, bann dimoun avan Ti Frer, avan Josiane Kassambo. Se pou sa leritaz ki Josiane Kassambo Nancou avek Ti Frer finn resevwar e ki finn donn nou, me nou, nou pa finn, anfin, pa mwa personelman, me lezartis morisien, zot finn get li, zot finn get li akote. Me mo espere ki pou ena bann zenn artis ki pou vini, ki biento pou vini, ki pou rekonstrir seki nou apel le sega. Alor donk, mo pa koz sega tipik, parski sega tipik, li pa existe. Se pa enn zafer ki existe, sa. Sega tipik, se enn non ki zot mete, mo pa kone kifer. Kouma toultan mo dir, e toultan mo pou diskit lor la, toultan mo pou dir, sega tipik napa existe. Sa ki existe, se sega. Sega, nou zwe li avek ravann, maravann, triang, zerb, makalapo, djez e dot instriman ki mo'nn deza explike dan lepase. Sa, se le sega. Mo pa nek fer nou dir tipik, li pa tipik, se le sega. Apre, nou ena sega modern ki vini apre, nou zwe avek lagitar, et cetera, et cetera. Me selman, kan nou ekout le sega limem, avek nou fer enn konparezon avek le sega modern, ki nou apel sega modern, be, pena okenn relasion, bizin dir, pena okenn relasion. Alor donk, vwala, kan nou dir dan enn pei, kan nou al aletranze, bann dir, "Ki pei, ki to zwe? Ki to zwe? Ki lamizik to zwe dan to pei?" To pa pou dir sega tipik, to pou dir le sega. Vwala, se tou. Alor, nou al ekout sa. E wi, Juda Jaffa, mo bien kone, se Mimoz Ravaton, bien sir. Na dispie, na dispie divan mo laport, mo tousel ki ti balie la, madam Onorab anpes mwa koze. Ayo. Na dispie, na dispie divan mo laport, mo tousel ki ti balie la, madam Onorab anpes mwa koze. Madam Fidel avek madam Onorab, toulede dimann mo nouvel, dan mo lakaz napa lopital. Mo lakaz, mo lakaz, napa lopital. Mo lakaz, Biensir, nou ena enn apel telefonik, biensir, nou sey pran li. Alor, atann, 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 les mo blok sa. Les mo blok sa. Mo blok sa son la. E nou al pran sa dimoun la toutswit. Donk, vwala, mo'nn perdi li tou enn fwa la. Alor, donk, vwala. Vwala, nou pran sa dimoun la, nou bizin pran li o kamera. Donk, vwala, nou pe al rod kamera la. Nou pe amenn li toutswit, donk, nou bizin dir li, donn mwa enn ti kelke segonn, mes chers amis, nou gagn sa dimoun la, nou aport li toutswit anver nou, nou dir li, allô, salut, bonsoir, est-ce que vous m'entendez ? Oui, bonsoir, je vous entends. Ale, serye alor, serye. Ale, mo met ou lor lekran. Bonsoir, Cynthia, comment ça va ? Bonsoir, kapav dir ki korek. Korek. Kapav dir ki Alor donk, vwala, azordi nou pe selebre lavi d'enn artis, enn artis ki ou konn tre bien, ki ou finn grandi avek. Donk enn artis ke Lil Moris rekonet sou le nom de Josiane Kassambo Nancoo. Alor donk, azordi exakteman, se 8 zour depi linn kit nou. Donk, mo pa bizin koz sa 8 zour parski mo kone se latristes. Rakont mwa enn tipe, rakont mwa enn tipe ou grandi auprès de cette grande dame de la musique mauricienne la. Efektivman, mo'nn grandi zisteman akote de mo granmer Josiane e pou dir ou fransman, se enn gran, alor la, enn gran pert. E zordi, a laz de 86 an, nou perdi li. La pou dir, be, linn bien veki. Wi, linn bien veki, me nou ti ankor bizin li. Bien sûr. E parski se kanmem, se limem nou mantor, se limem, limem nou, bizin dir sa beton la, se limem sa. E san li, nou pa kone kouma pou fer, hein. Me non, nou dir, samem larasinn sa, samem larasinn, nou, le tron. Alor donk, e vwala, mo espere ki le tron, li pe repran labaryer e li pou kontigne fer de sanson e li pou, comment dirais-je, e li pou amenn sa flanbo la. Eski ou finn pare pou amenn sa flanbo la? Parski mo panse ki ou finn aprann boukou, boukou de Josiane, de Josiane. Alor donk, parski mwa osi, personelman, mwa, mo kapav dir, mo finn aprann boukou de Josiane, parski souvan mo ti al Ti Rivier, ti al get zot fer zot sware. E kan ariv samdi swar, vandredi swar, samdi swar la, ou kone zafer la serye la. Enn lanwit pou ale la. Exactement, exactement. Alor, sa fer plizier lane ki nou repran, ki nou group deza li an plas. E kot nou fer plizier festival kreol, plizier sware prive, kouma aniverser, maryaz, premier kominion, pli boukou bann sware prive e osi festival kreol tipik ki ena dan Moris. Pli boukou nou fer sa, me sa fer boukou lane, mo mem pa pe panse, parski sa, premie fwa, mwa, kan mo ti koumanse avek le group an etan zenn, a laz de 15 an, mo'nn koumanse par danse. Apre, mo panse dan lemision ki Lindsay ti prezante, ki ti prezante, lerla mwa, mo ti pe danse sa lepok la. La, mintnan, sa lane la pou gagn 35 an, donk sa fer 20 an ki, vwala, mo'nn koumans dan le group. E osi, ki mo kapav dir ou, mo kapav dir ou ki nou group, li touzour la, kouma ou dir la, se limem larasinn, se limem rasinn di group. Aster la, be, nou pa tronp. Defwa, kan nou fer repetision, mo mazinn sa, e mo sourir vinn lor mo figir, hein, pou kan mo mazinn sa, mo dir, get, get, kan li ti la, kan nou pe fer repetision lor teras, anba lavarann kot li, lor teras sa kot li, e kan nou pe fer repetision, li sorti, dir, "To pa pe trouve sa la pa bon la, pa koumsa ki mo sant sa mwa. Sa nou, sa lezot sa, twa, nou, nou sant enn lot kalite." Mo ankor rapel sa, me sa donn mwa enn gran emosion kan mo pe mazinn sa. Sa donn enn gran emosion, mo mazinn sa, me kan mo ekout bann sante ki to granmer finn sante, mo bizin dir li koumsa, c'est la petite fille de Josiane Kassambo qui est avec nous là. Alor, kan mo ekout so bann sante, e tou so bann sante ki linn fer, li pa'nn fer boukou dayer anrezistre, sa ki finn anrezistre, me ena boukou ki li finn sante san et anrezistre. Donk, ena boukou ki mo'nn tann li sante ki zame li finn anrezistre. Alor donk, pou mwa, kan sa ki li finn anrezistre, eski mo pa kone, twa, to'nn deza poz li kestion dan so bann sante ki li finn anrezistre, sa ki li finn anrezistre, hein, ena. Parski la, dan so bann sante, li sant boukou de la lang kreol dansien tan. Ah wi, ah wi, efektivman, li sant boukou bann sante dan kreol, bann ansien tan. Deza, li, kouma tou kone, 86 an, donk li ansien. Ben wi, li ansien, parski mwa, mo panse bann sante ki li sante, par exanp, li sante, mem so kamarad ki ti pre avek li, se Martial Espérance osi, li sant bann sante vreman, so sante ki linn sante, mo'nn tann li la, mo konn linn anrezistre enn sel sante ki bann inn anrezistre li, se Tcharani Tcharana. Me apre, ena boukou bann sante ki li finn sante dan lepase. Me eski to panse, to granmer ti dir twa koumsa, explik twa, par exanp, mo ena 10 pie, ena 10 pie divan mo laport, mo tousel. Eski linn explik twa sa sante la? Alor, mo gagn lokazion pou dir ou ki, avan ki mo al asize pou al ekrir vremem ki parol sa e ki parol la ve dir, mo gagn lokazion pou vey letan, hein, mo bizin vey li, vey mo granmer dapre so lenerzi, parski, pou dir ou ki mo granmer, lipie fer mal, ena kout moral bon, ena kout moral pa bon, et cetera. Me mo ti pe bizin veye pou ki mo kapav asize ek mo karne, pou mo kapav ekrir. Ben, efektivman, mo'nn gagn sa lokazion la, e se vreman enn gran lazwa kot mo'nn gagn sa lokazion asiz ar li la e demann li, be, kifer sa? Kifer ou pe dir sa? Par exanp, mo'nn asize, mo'nn ekrir enn sante ki apel, se so sante mem sa, hein, Reklam Coca-Cola. Mo dir li, be kifer pegn balalaika, kouma sa, kifer pegn balalaika? Lerla li rakont mwa kouma kwafir, eskiz mwa, kwafir la ti ete lontan, lerla li pegn balalaika, me koumsi li mont so seve, et cetera. Exakteman, e osi li dir, to pe met laman zigo, se lontan, bann-la pa ti met bann t-shirt, avek li fer enn puff la, enn gonfle la la. Se sa mem ki li dir laman zigo. E li vreman, vreman, alor, mo'nn gagn lokazion, efektivman, lokazion trouv so bann ansien kreol, kouma bann-la ti pe koz kreol dan lepase. Par exanp, mo explik mo bann oditer, oditris, mo bann spaktater ekout mwa souvan. Alor, donk, mo abitie explik zot lasanson, to pe met to tipa, granpa, to pa kapav, taler ma tir mo leba, ma montre twa ki mwa. Alor, donk, lor la, se sa lontan, par exanp, kan mo trouv twa, dizon, mo trouv twa lor sime, sipa to pe marse lor sime, mo dir, Cynthia, ki manier? Anplas to dir mwa, mo bien, mo, sipa ki, to pou dir mwa, mo dan ba. Ok? Wi. Savedir, si to ale, dizon, to'nn anmerde la, to'nn sorti lakaz, to'nn ankoler, sipa ki'nn arive, enn zafer, to bien ankoler. Bann-la pe dir, ki manier Cynthia, to korek? Ayo, mo dan leo. Wi, wi. Mo dan leo, savedir mo ankoler. Se sa ki mo anvi explik bann-la, parski ena 10 pie, ena 10 pie divan mo laport, se mwa ki ti baye la, madam Onorab, madam Onorab, se mamzel ki ti res la, parski li ankor onore, li enn onorab. Madam Fidel, se enn madam marye. Ok? Alor, madam Fidel, se enn madam marye, enn madam Onorab, se enn zenn fi, li ankor onore. Alor, donk, zot ti pe anpes mwa pase. Alor, donk, zot demann mo nouvel, mo nouvel pa lopital, donk, et cetera, et cetera. Wi. Apre, koumsa, zot pe met zot tipa, zot pe mansande, dan kreol zordi, nou dir zot pe mansande, savedir to pe met to tipa, granpa, to pe mansande, to pa pe kapav. Taler mo tir mo leba, savedir taler mo... Exactement. E vwala, tousala. Alor, donk, vwala, les nou koz enn tipe, les nou koz enn tipe de ta granmer. Grandi opre d'el, kalite personn li ti ete, parski pou mwa, personelman, toultan ki mo'nn zwenn li, li ti tre zovial. Tro kontan riye, e kontan koze. Wi. Vwala, dan so koze, mem ti ena sega. Wi, efektivman. E grandi, mwa, anfet, mo ti res enn semin apre li. Toultan kan nou vinn lakaz kot li, e toultan nou pou asize, nou pou koze, nou pou badine, nou pou riye, e pou dir ou ki mo granmer ti enn dimoun zovial, tre zovial, hein? Kontan ede, bien, bien zenerez. Li pa pou gete sipa ki to blan, ki to nwar, ki kouler, ki kiltir ki to ena. Li, kan enn dimoun pou vini pou tap so laport, pou dir li, e boukou bann dimoun intim konn li lor nom Mavo, pou dir li Mavo, mo pena, swa pou kriye matant Josiane ou pou kriye li Mavo, pou dir li, mo pena enn tigit dile, donn mwa enn tigit dile, swa donn mwa enn ti kase kou pou mwa aste enn zafer. Zame li pa pou dir koumsa, ayo, sa dimoun la, li pe al, pa kone, sipa li pe al fer kiksoz ki pa bizin ek sa kas la, ou pe pran kiksoz ki pa bizin ek sa kas la. Non. Li pou tire, li pou done, li pou dir, dimoun la pe vinn demande, pa vinn kokin kot mwa. Mwa, koumsi mo mazinn sa, so parol ki li dir la, sa. Non, se bien. E eski to'nn gagn lokazion, mo espere ke wi, to'nn gagn lokazion grandi e konet Loïs Cacambo osi bien ke to granmer? Non, mo pa'nn gagn lokazion, mo'nn tann parl de Loïs, parski se tonton mo granmer, setadir li mo gran tonton. Mo'nn tann koz li plizier fwa, alor la, plizier fwa, mem par mo granmer, kan li rakont nou, Loïs ti fer sa, ayo, Loïs ti pran so sapo dan so latet, bann zafer koumsa. Wi. Be, Loïs Cacambo, le pli gran souvenir ki mo ena de li ziska zordi, sa ankor dan mo latet ziska zordi, mo ankor imit li dan sa kote la. Pa pe zwe ravann, pa pe sante, me pe danse. Se enn de meyer danser sega ki mo'nn trouve dan mo lexistans. Mo'nn get boukou artis, boukou danser sega danse, me Loïs, se te kelkin, li ti kone kouma dans sega, parski sega, pa boukou dimoun ki konn dans sega. La danse du séga ne plus exister d'ailleurs, kouma nou dir, ok? Me Loïs, sa ki mo finn aprann de li, se so dans. Mwa, mo ti kontan al Ti Rivier, al get sa sware la. Kan li pa pe bat so ravann, li anvi danse la. Mama, la, mo lizie ouver gete la, apresie, apresie, apresie. Alor, donk, vwala, dir mwa enn tipe, kan twa, to'nn koumans sante, kouma sa apel, ki Josiane finn dir twa, ah, to pe sant mal, to pe sant bien, e ki fer to'nn sant li koumsa, et cetera, et cetera. Apre, lerla, nou pou koz enn tipe lor zenerasion Cacambo, ok? Alor, donk, rakont mwa kouma, letan to'nn koumans sante tre zenn az, mo sir to'nn koumans sante tre zenn az. Alor, donk, ki to granmer ti pe donn twa kom... Alor, li montre, ofet, o debi, bizin dir ou ki kan mo'nn koumans sante, kot mwa, bon, pena internet, ti ena zis kaset a sa lepok la. Aster pou bizin al rod sante la, kouma li ti ete exakteman, ki li ti dir dan parol la. Ena pa pe rat parol, hein, pa pe kone mem, me ki fer, kouma ou pe dir la, ti ena bann kreol lontan ki li ankor servi, ankor gard sa term la. Ti ena bann kreol lontan ki li servi, me ki fer sa? Be aster la, kan mo pe koz li, ena boukou, boukou fwa, kan mo pe sante, li dir mwa, "Be non, pa koumsa, ki to pe dir, ofet?" Mo dir li, "Non, be ou pa dir sa ladan?" Li dir, "Non, pa sa, sa." Lerla li dir, "Arete, atann." Ena fwa li, kan nou fer repetision, li vini, li dir nou, "Non, pa koumsa, pa ti le, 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 koumsa, pa mont li for, pa pran li for, donn," kouma dir, li vini, li pou dres sa zafer la, li pou dres sa tonalite la, parski mo la, kan mo sante, mo sant enpe pli for. E li dir, "Non, me ki to sant for? Non, pa sant for, to pou gat to lavwa." Li vini, li dres sa zafer la. Mem pa pe kapav marse la, mo dir, li vini, li vinn louke, swa asiste repetision, pou ki li kapav, zisteman, dres kot bizin e, kouma dir, montre nou ki sime ki pe bizin pran, ki nou pe bizin dir. Etan done ki to'nn veki opre d'el, eski to'nn deza trouv li asize ekrir so bann sante, ouswa eski li sante e sa li sorti koumsa, kom dabitid, kouma tou bann ansien ti pe fer? Li pa ekri, parski sa bann dimoun la, zot reflesi boukou. Zot reflesi boukou, zot kapav marse lor lari, zot trouv kiksoz, sipa enn zanana, sipa zot trouv enn koko, sipa ki zot trouve, zot fer enn sega, zot pou met sa ladan, zot pou azoute, ravann nek pe bate, zot trouv zot nek rantre, sante, bang, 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 zot ale, zot pe fer enn zistwar avek twa. E parski mo kone li pa ekrir, me li ena tou dan so latet, kouma pou fer enn sega kanmem. Wi, li gard tou dan so latet, se li pans sa la, li panse ki linn veki, li pans enn zafer, li nek vini zis pou li sant enn ti bout refrin, apre li ale. Kouma dir, li pa, dan bann dernie tan, kouma mo pe dir, anou dir 10 an de sela, li frodonn enn ti zafer. Me li pa kapav, li ekrir, anfin, li pa ekrir, dimwin, li pa ekrir, me tou sa fer dan so latet. Wi, parski kan to ekout so bann sega, kouma mo pe dir, so bann sega, parfwa kan to ekout la sanson Mo Seri Koko. Seri Koko, kan to ekout li, to, eski li kouma enn popouri, sa? Wi, exakteman. Li kouma enn popouri, me se pa enn popouri. Se pa enn popouri, wi, li, kan to ekout li, se enn popouri, li sot dan, on va dir, li sot dan enn, li al dan lot, li sot dan lot, li retourn dan lot, apre li revinn dan lot, kwa. E la, donk, vwala. Non, me kouma mo pe dir, se ke twa, to'nn grandi avek li, to finn aprann boukou de li. E la, to finn pran enn desizion, personelman, se pa twa ou je sais pas qui avait pran la desizion pou fer Zenerasion Kasanbo. Rakont mwa kouma sa finn ne. Alor, Zenerasion Kasanbo, suite au groupe Zanfan Ti Rivier. Au fait, le groupe s'appelle Zanfan Ti Rivier, Zenerasion Kasanbo. Bon. Alor, be, tou inn koumanse kan nou repran, bizin dir sa, nou repran kan nou ti fer enn sware a IFM. Sete la ki, bizin dir, enn bann dernie sware ki mo granmer sante. Nou ti fer sa a IFM, kot sa ti vreman bien pase. Lerla nou dir, be, nou pa kapav les leritaz la tonbe plis ki sa. Parski nou ti gagn enn dese oparavan e apre, mo granper osi, vi ki mo granper ti manb de Zanfan Ti Rivier, li mem ti sa ki maravann, e li osi ti tom malad, e mo granmer dir non, li pou abandone. Me nou dir, nou pa kapav les sa zafer la abandone, parski sa patrimwann la, sa li pou nou sa. Sa sante la, sa se pou nou sa. Nou bizin pran li kont. Si nou pa pran li kont, be kisannla ki pou pran sa kont? Exactement. Be nou kontign, nou koumanse, nou dir, be, mo ti pou, parski Zenerasion Kasanbo, se nou zenerasion, savedir, la, li pran, savedir, mo tonton, li bat ravann, mo matant, li sante, mo ena enn kouzinn osi ki sante, mo de frer bat ravann, mo ena bann kouzinn ki sante, mo lot frer, kouzin, kouzinn, inn mobilize pou dir, be, ala li la. Nou rant ladan. Anou mont enn group. Nou mont ladan, nou fer li vini, e vwala. Exactement. Li, be, group la inn repran, kouma, inn repran kan nou ti al sante IFM. E swit a sa, nou koumans gagn bann sware prive, kouma bann sware osi, festival kreol ki nou abitie gagne souvan pou ki, zisteman, pou ki sa pa tonbe. E anmemtan, nou gard lotantisite ki, kouma dir, sa sega lontan, melanze ek sa sega modern. Nou pa le li toutafe sega modern kouma pe fer aktielman. Non. Non, me kouma mo pe dir, se ki tre interesan, ki zot, la, enn zenn zenerasion ki pe repran larelev de Loïc. Parski Loïc, se le pivot, c'était le pivot du groupe Zanfan Ti Rivier. San li, pa ti pou ena Josiane. Nou bizin aksepte sa. Hein, ok? Exactement, me sa ki mwa, vreman, vreman, vreman fer mwa plezir, se ke zot, mintnan, zenerasion, finn repran larelev, e mo espere ki sa pou kontigne, ki zot pe pas larelev ot ot, epi osi parski la, kan inn arive, inn ariv ler, inn ariv ler, parski sa fer boukou, boukou, boukou bann ane, plis ki 200 bann ane, eski to mazine, plis ki 200 bann ane, sega finn existe lor Lil Moris, ziska lemond pa ankor kone ki apel sega. Alor, be kan nou pe atann pou nou fer lemond tann enn son ravann? Ki nou pe atann pou trouve, fer lemond tann enn son maravann, triang, zez, makalapou e bop, tousala? Nou bizin koumans, on dirait, pran sa zenn zenerasion la ki bizin reviv sa moman la. E an plis de sa, seki tre inportan, mo pa kone si pou kapav fer li ou non, pa pou kapav fer li, parski mo panse enn tipe tro tar pou fer li mintnan. Parski mo ti a kontan trouv le sega, retrouv le zansien kreol ki nou ti pe koze lontan. Wi, efektivman, me nou ti panse inn gagn, anfin, nou pa ti panse, nou ti ena le proze, mem avan le Covid, ki nou fer enn popouri. Apre Covid, kan tou zafer inn monte, kan tou bann zafer inn inn vinn anba lao, kouma nou dir. Exakteman. Lerla nou les tonbe, nou pa, nou koz pa ale lavan. Me nou gagn 2 an de sela, nou dir, be, avan ki granmer ferm lizie, bon, sa, ou li pa, me koumsi li pa kapav sante bien, be mo ti a kontan ki li met enn ti bout lavwa. Kanmem, o komansman, nou fer enn popouri, nou met so lavwa o komansman, me malerezman, ki mo granmer ki nou la, inn gagn 8 zour, e, wi, nou pa kapav, zisteman, met proze la. Parski dan proze la, nou bizin enn fon osi. Me kouma mo pe dir taler, avan mo pe introdwir lemision, mo pe dir koumsa, ta granmer avek le gran ti frer, zot finn donn enn randevou dan le paradi. Alor, donk, eski to pans sa? Parski se enn koinsidans extraordiner, ki zis zordi, le zour de laniverser de lamor de ti frer, to granmer pe gagn 8 zour. Alor, ki to panse de sa, twa? Alor, sa fer mwa gagn riye parski mo gagn lasans kotway Serge Lebrasse, Monclin Antoine, ek de trwa artis, ki kan mo ti ek mo granmer, mo kotway zot. E pou dir, fransman, mo pe trouv, kouma dir, Monclin Antoine inn trouv mo granmer, la pe dir li, "Da Josiane, to'nn vini." Kouma dir, mo pe trouv sa, kouma dir, sa lanbians ki ena laba la, e anmemtan, li zwenn ti frer tou. Mo bizin dir ou, e li zwenn Michel Legris tou laba. Exakteman, me bel tam-tam. Enn gran, bel gamat, bel zafer pou ena dan soz la. Mo swete zot pou amenn zot ravann, zot ena zot ravann. Non, mo krwar pou gagn ravann laba. Voilà. Alor donk, epi la, to finn gagn Zenerasion Kasanbo, to finn deza tir enn albom, non? Non, pou nou, personelman, nou pankor tir enn albom, kouma mo pe dir, oh, le fon, nou mank de fon. Parski kan nou ti anvi tir albom, nou anvi tir albom la avek kanmem maximum enn klip ou de klip. Me pou fer enn klip la de nos jours, li lor 25, 20, 25 000. Pou enn. Wi, wi. E li pa done, sirtou la, aktielman. Wi, wi. Non, me kouma mo pe dir, non, parski alafin di tour, mwa, kouma mo panse ki ena boukou bann artis ki finn repran le sanson de to granmer. Eski to kone konbien santer finn repran lasanson, bann sante to granmer? Ayo, boukou. Parski ena inn pran avek permision, ena inn pran san permision. San permision. E sa osi, mo trouv inpe tris, pa inpe tris, si tris, pou ne pa dir ot mo, mo met li lor mo tris, parski sa dimoun la, li'nn mazinn so sante, li'nn fer viv so sante a lexteryer, kouma dan Moris, partou, e ki pran so sante san demann li, ouswa letan fini trouv enn pos lor lagazet, mo pa pou dir ki lagazet, ki komkwa entel inn pran sa sante la, epi sante la, li pou, kan ou pe dir, me sante la, li pou sa dimoun la, e li pa pou mo granmer. Alor, sa la, nou trouv sa inpe, nou trouv sa tris, parski nou dir, be, ena tousala dan Moris, e ki pe fer la, bann dimoun ki lao, bann dimoun ki lao, ki sipoze vey a se ki pena derapaz dan sa kote la. Non, me ena boukou, ena boukou ki finn pran tou bann sante, sirtou mem a La Réunion, hein, mem les artistes réunionnais ki finn repran la chanson. E ladan, seki mo trouv drol e zot pa demande e an mem tan, pena okenn eskiz par deryer a sa. Ou konpran? Nou rod enn kominike pou dir, be, vwala, me Lakour Sante kapav met afis so nom. Kanmem, pe sant li, inn arive, inn sant li, ale, inn fini fer, inn fer li enn montaz brik, inn vinn enn sikse, arive sa. Me a demann eskiz a la personn, ena rekonesans pou sa personn la, e an mem tan afis la personn so nom. Koumsa, dimoun osi pou kapav dir, ok, be, li pran sa de tel dimoun, be, li pe sant sa. Pou nou, li pa ti pou enn problem ki to pe sant li. Non, non, exactement. Me enn fwa pran permision, enn fwa fer kone ki sa dimoun la, l'auteur, compositeur de cette chanson, e sa artis la finn repran, interprete par Pierre-Paul Jacques. Donk, vwala, se sa ki sagrinan, ki ena boukou dimoun mintnan, zot pe tann sante, zot pa kone si pa enn ansien sante sa. Exactement. Pou nou, dan nou group Zenerasion Kasambo, pou nou pran enn sante de enn lot personn, pou nou sante, be, nou fer an sort ki la personn kone. Be, mo Sirtou si nou pou, kouma dir, nou pou met lor rezo sosio ou kwa ke se swa. Me mwa, mo panse Kan nou pe al enn aniverser, enn bal, nou pa pou al demann enn dimoun, be, vwala, mo pe pran to sante, mo pe sante. Non, me kan to pe afis li lor YouTube, be, to pou bizin fer sa dimoun la kone. Vwala. Non pa kan to inn fini fer li, lerla ki to mem pa pou vinn dir dimoun la pardon, mem ziska ler pa'nn resevwar. Ena, mo kone ena boukou dimoun ki'nn fer sa, parski ena boukou dimoun, hein, ki finn, kouma sa apel, ki finn fer sante to granmer. E mem zot pa'nn fer li an antie, me zot inn pran bout bout, zot inn met par isi, zot inn met par laba, zot inn kase, zot inn ranze, e san permision, san nanye. E apre zot inn fer la osi, zot pa finn al dir, zot pa finn al fer nanye. E mo pa kone kouma sa et anrezistre dan bann lotorite kouma sa, mo pa kone kouma sa anrezistre laba. Se sa ki inkiet mwa. Alor, non, me maza, bann dimoun ki laba la, bann dimoun, bon, sorry, mo bizin dir maza, parski bann dimoun ki laba la, zot pa kone sa se enn sante d'enn lot artis, sa. Pou dir ou enn zafer, inn gagn 4 an de sela, mo al Lamaza avek mo matant, pou al zisteman, al anrezistre enn morso ki mo granmer ti ena. Alor, mo granmer pa met sa lor okenn platform, pa ena okenn plas ki ena sa lanrezistreman la. Li'nn dir mwa, be to kone, vi ki dimoun deza kone ki mo sant sa sante la, be, reekrir sante la, mo asiz ansam, mo li, mo reekrir sante, mo ekrir so let, parski mo granmer pa konn ekrir, pa konn lir. Mo ekrir so let, mo dir li, vwala, mavo, mavo, mo'nn ekrir sa, mo'nn ekrir sa lor la. Eski li korek la, li bon la, wi, ale, ok. Parski mo granmer pa konn signe, li met so pous, met so pous tou bien bon, pran so kart idantite, pran, amenn so let pou mo al prezant maza. Fini fer maket, fini fer tou, fini ekrir lor papie ki parol, et cetera. Mo ariv maza, maza dir mwa, mo bizin amenn mo granmer. E mo granmer, dan sa lepok la, so lipie fer mal ditou, li pa kapav marse. Pou to amenn li konsilte, to met li dan loto, to pe bizin, kouma dir, de dimoun atrap, enn atrap gos, enn atrap drwat. Li kapav asize, me li pa kapav marse sa kantite la. Be, mo panse ki maza, li ti kapav fer enn faver, li kone ki enn artis de kalite, enn artis ki finn relev lamizik morisienn. Le sega, li met le sega dan lemond, ki bann etranze finn vinn spesialman dan Lil Moris pou anrezistre li, e pou fer lemond konn le sega morisien, e ki maza, li pa kapav pran enn azan a vinn kot li pou fer sa zafer la. Exakteman, soz ki mo'nn resevwar sa zour la. Kouma enn lot dimoun, li kapav pran sante la, li met li lor tou platform ki anvi, e ki kan mwa mo'nn prezante, e mo so ti zanfan, e mo ena mo papie, mo ena so kart idantite, bann la deza kone kisannla ki pe vini, li dir mwa li pa pou kapav anrezistre sa lor mo nom. Mo bizin amenn Josiane la, tansion mo pran so sante san so lotorizasion. E tandi ki mo ena tou papie, tou, le tou, mo ti ena. Se vreman sagrinan. Se vreman sagrinan, me kanmem sa, zenerasion Kasanbo, li la, li pou releve, me selman mo panse ki inn ariv enn moman kot zenerasion Kasanbo, bann ki ena lotorite de toutes les chansons de ta grand-mère, mo krwar, inn ariv letan pou zot al fight, pou zot gagn zot rights, ki dimoun pa kapav abiz sa sante la ankor. Ah oui, oui, bien sûr, oh, bien sûr. Alor, donk, vwala, me kouma mo pe dir, mo pa kone lor ki size mo pou kapav koz Josiane Cazambo, c'est une grande dame de la musique mauricienne. Sel kiksoz ki nou kapav dir, li finn kit enn leritaz, pa sinpleman a so bann fami, li finn kit so leritaz a tout Lil Moris. C'est à nous de suivre sa leritaz la, c'est à nous de kontign sa ki li ti fer, e pou ki nou lamizik, le sega limem, pa le sega modern, le sega limem ariv enn bout kot lemond pou dir, "Waw, kot sa sorti? C'est quoi cette musique?" Poz kestion de cette musique. Me ziska ler sa pa ankor arive, malgre ki to granmer li finn gagn bann dimoun ki finn sorti aletranze avek kelke Morisien ki ti dan Moris ki finn fer enn anrezistreman pou met sur enn CD de Akora, je crois, si mo pa tronpe. Alor donk, se domaz ke apre sa, li pa et rekonet, li, parski pou mwa, personelman, nou gagn boukou artis ki finn dekore par le gouvernman morisien. Mo pa kone si Josiane finn dekore, ziska ler, mo pa ena okenn konesans ki li finn dekore. E se domaz, se domaz. Se domaz ki tou bann zafer koumsa la pa finn arive dan so lavi, parski kan enn dimoun li la, e se la ki bizin fer li kontan, se la ki bizin respekte sa ki li finn fer, e se la ki bizin trouv so valer, li bizin, se sa ki bizin donn li so valer, pa kan li finn ale, lerla ki nou dir, "Wi, Josiane Cazambo, et cetera, et cetera." Non, se pa sa. Ti Frère, c'est la même chose. Omwin Ti Frère, alepok, Ti Frère, kot nou ti ena lansien Premie Minis, mo bizin nom so nom, biensir, parski li finn fer boukou pou lamizik morisienn. E se le Premie Minis morisien dan lepase, Sir Seewoosagur Ramgoolam, li ti ena enn proteksion extra pou les artistes mauriciens, pou le sega. Li fer, an 1900, le 30 oktob 1964, li ti fer enn gran, 64 ou 65, mo bizin check sa. Li ti fer enn gran sware di sega. La kot dimoun al dekouver Ti Frère, li ti ena 64 an. Ti Frère pa ti koni ditou. Se la kot Ti Frère finn koni. E kan Ti Frère inn sante, la kot bann la dir, "Wi, li mem lerwa sega." Parski personn pa'nn tann personn sante kouma Ti Frère ti pe sante. Nou'nn tann boukou artis sante dan lezane 50, dan lezane 60, dan lezane 45, dan lezane avan lane 64. Me kouma Ti Frère inn mont lor lasenn, la kot nou al trouve larealite, lavwa de Lil Moris an limem. Se lamem soz ki kan to tann Josiane Cazambo pe sante, pe inport kot sa li pe sante. La, to pe tann lavwa Lil Moris. Parski mo'nn asiste boukou sware dan Ti Rivier. Mo'nn asiste, mo'nn get Loïs Cazambo danse. Mo'nn get, kouma apele, Marcia L'Espérance. Wi. Ek so, non, nou ti apel sa Sega Larme, hein? Sega Larme, parski Marcia L'Espérance, li pa ti konn nanye, li, zis so, kot to trouv li, to trouv li ek so jerrycan. Ti enn sanpion de jerrycan. Pena personn kapav zwe jerrycan pli bien ki li. Kan sa koumans sante, li met so lavwa, ek so lavwa rouye, kouma nou apel li, nou ti apel li gramer rouye. Parski kan li sante, li ti ena enn lavwa extraordiner. Kan to ekout lasanson, extraordiner, extraordiner. E kan to ekout, sirtou kan to ekout lasanson, "Tcharani, tcharani, mo donn twa, tcharani, tcharani, mo donn twa, tcharani." Alor, donk, vwala. Donk, apre sa osi, ena boukou artis ki finn repran lasanson. Nou finn gagn Marie-José Clancy osi ki finn repran boukou sanson de to gramer. E osi lasanson de, kouma sa apel la, Marcia L'Espérance. Me, vwala. Wi. Be, kouma mo pe dir, se ki zot mintnan, zot zenerasion, sa fer mwa plezir ki zot zenerasion li la, e li pou pran larelev, e li pou fer grand honneur à cette grande dame de la musique mauricienne, très connue sous le nom de Josiane Cazambo Nancou. Vwala. Aster, mo pa les pa to pou tann, aster, mo pa les pa to pou tann li, les mo zwe enn ti morso de zenerasion Cazambo. Si to tann li, to dir mwa, wi, to pe tande, si to pa tande, se domaz, to va tann li apre. Alor, donk, nou pou al ekout enn ti sante koumsa. Dakor. To tande la? Non. Non, mo pa tande. Ok, sorry. Non, pa tann. Ah, to tande, non? Non, pa ditou, non. E vwala, bien sir, parski domaz, li pa pe tann lasanson, me kanmem, sa, seki mo bizin fer. Mo les zot la, mo aret li, parski, vwala, mo dir li, se Zenerasion Kasanbo. Mo lekor pa le sant dan sega, se twa ki sante la, hein? Zenerasion Kasanbo, se mwa ki pe sante, wi. Zenerasion, ale, efektivman. Be nou, nou enn ti a capella, nou ekoute. Be, avan ki mo sante la, e mo ti anvi zis dir ki kan nou pe koze la, mo dir, be, mo mazinn enn zafer ki toultan mo granmer ti met an avan, ti dir koumsa, si group pe gagn 10 roupi, santez ki li mizisien, ki li santez, ki li mizisien, ki li dansez, dan sa 10 roupi la, tou bizin gagn parey. Parey. Pena enn ki bizin gagn 50 sou, pa akoz mo santez, pa akoz mo fer koris, pa akoz mo mizisien, pa akoz mo dansez ki mo pou bizin gagn 50 sou anplis. Non. Non. Tou zafer, nou ti bizin gagn partaz tou zafer parey, egal. Egal. Li ti toultan dir sa. E kan mo pe koze, mo dir, sa li vinn dan mo panse, koumadir, se vre, li ti enn ti fam onet, avek so karakter, li onet. E osi, li vini pou li dir, be vwala, bizin fer sa koumsa, sa koumsa. E vwala, se sa mo ti anvi zis azoute. Azout sa. E, wi, e mo sanson sante prefere mem, parski mo kone li pou kontan kan mo pe sant li. Tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale pa pou retourne. Zip la li de kouler, zip la li trwa kouler, baba, zip la li kat kouler, mo tangale ki ti donn mwa sa. Manze pa kapav manze, dormi pa kapav dormi, zot pa kone kouma pou asize, mo tangale pa pou retourne. Lali, lali, lele. Lali, lali, lele, lala. Lali, lali, lele, lala. La, e, la, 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 la. E vwala, bien sir, nou trouve kouma nou koze dan kreol morisien, nou trouve enn lagrin Kasanbo. Wi, gagn frison tou, gagn frison pou tann sa la, zot. Me oblize gagn frison, parski pou mwa, personelman, se kelke soz ki vreman, se kwa sa tapaz la? Mo pa gagn konpran. Alor, mo pa kone si se chez moi ou chez toi, je sais pas, mais voilà. Non. Voilà. Bon, be vwala, li finn arete, me kanmem sa, mo pena enn dernie mo a dir aux auditeurs, aux auditrices qui sont là présents, ki pe ekout sa emision la. Alors donc, voilà, je te laisse le dernier mot et mo swete ki sa inn fer twa plezir d'être là présent pour cet hommage de ta grand-mère. Be, mwa, pou le dernie mo, vwala, mo rann omaz e mo remersie e kouma pe dir ki sa bon, ki tou, ki nou group gagn lafors, zisteman, pou kontign dan mem sime ki Josiane inn met nou la. Eh oui, eh oui, bien sûr. E osi, mersi, dernieman, mo ti gagn Wesley Armance ki ti vini, ti et onet pou vinn rankont zisteman Josiane Kassambo pou demann li so sante. E li gagn, mo panse, li mari kontan sa ti lavantir ki, vwala, mo granmer inn pase avek li dan salon kan pe koz zisteman sa sante ki apel Tangale, ki tenir li vreman a ker. E mo ti a voudre dir osi, fer enn ti koukou osi a la fami, a notre fami ki pe pas dan sa dir eprev. Kouraz a ma maman, a ma tant, mon onk, e osi kouzin, kouzinn, ben, le group mem de Génération Kassambo. E nou kontign manz ar li, e ki nou pa bes lebra, parski li pa ti pou kontan ki nou bes lebra. Vwala. Vwala, vwala, mo dir twa, mwa, mo dir twa osi, mo prezant a twa personelman, to granmer, e tout la fami, du côté de ton papa, du côté de ta maman, ki Lil Moris an antie, nou finn perdi enn gran dam du séga morisien. E tout lekip de moradio.com e mwa mem, nou prezant zot nou sinser kondoleans. E mo espere ki zot pou kontign amenn le flanbo pou sa séga morisien ki Lil Moris bizin fer lemond tande la. E osi, mo bizin prezant mes, koman, pa mes sympathies, sorry, eskiz mwa. Mo bizin prezant mes excuses a, koman sa apel, Wesley Armance, parski Wesley Armance, li vinn avoy mwa maket de ta granmer, de la chanson de ta granmer ki li pou fer tre biento. Alor, donk, li avoy mwa le maket, me malerezman, pou enn rezon a lot, mo pa pe kapav zwe li, mo esey zwe li, mo esey telesarz li, mo pa pe kapav telesarz li, mo pa kone poukwa. Alor, donk, vwala, mo prezant exkiz a Wesley. Wesley, t'en fais pas, samdi ou vandredi, mo fer emision, si mo resi zwe li, mo pou zwe li an maket. Se tou lomaz ki to anvi fer a Josiane Kassambo. Donk, vwala, me sur ce, mo dir twa mersi, ankor mersi d'être là, d'être présent, pran to ti letan. E res a ekoute lemision parski aster la, nou pou al fer enn omaz a ce grand monsieur de la musique mauricienne, monsieur Jean-Alphonse Ravaton, OB, dit Ti Frère. Ah, donk, ankor enn fwa, mo dir twa mersi, me la, mo pou al zwe de ti sante. Merci beaucoup à vous. Wi, bien sir, la, mo pou al zwe de ti sante, de ti sante ki nou konn tre bien, ki to fek interprete, Tangale, e bien sir, so, koman sa apel, so lorizinal de Ena Dispie, parski se la chanson que j'adore le plus, Ena Dispie, so zistwar. Oh oui. So zistwar dan Ena Dispie la, se, si Morisien konpran li, ki li pe rod dir ladan, se enn mari zistwar. Mo pa kone, parfwa mo panse, kan mo ekout sa, mo kone bann vie ansien sega, mo pe demande, parfwa mo demande, eski li finn veki sa bann zistwar, sa bann sante la? Sa, je ne sais pas. Se bann zafer ki linn veki, mo kapav rasir ou, se bann zafer ki linn veki, ki linn trouve toulezour. Ok, ok, c'est super. Allez, écoute, merci d'avoir été là. Merci tous les temps, merci tout, et mes compliments chez toi et aussi mes sympathies encore à toute la famille. Allez, au revoir, bye bye et à très bientôt. Bye bye. Merci beaucoup, au revoir. Bye bye. Bye bye. Bye. Et voilà, bien sûr, c'était Cynthia Henry, la petite fille de Josiane Kassambo Nankou, ki nou pou al ekoute avec cette chanson. Tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale pa pou retourne. Tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale li finn ale, mo tangale pa pou vinn ankor. Manze pa kapav manze, dormi pa kapav dormi, zot pa kone kouma pou asize, mo tangale pa pou retourne. Zip la li de kouler, zip la li trwa kouler, zoto, zip la li kat kouler, mo tangale ki ti donn mwa sa. Zip la li de kouler, zip la li trwa kouler. Ale, li finn ale. Tank ale, li finn ale. Tank ale, li finn ale. Toto, tank ale, pa pou vinn ankor. Et voilà, bien sûr, un héritage mauricien avec la voix de Suzanne Kassambo. Et nous pouvons continuer avec la plus belle chanson que j'adore, Ena Dispie. Na dispie, na dispie divan mo laport, mo tousel ki ti balie la, madam onorab anpes mwa koze. Ena dispie, na dispie divan mo laport, mo tousel ti balie la, madam. Aha. Bonjour à tous, de la part de One T Properties, nous vous remercions d'être venus en grand nombre durant notre Open Days. Nous remercions aussi nos partenaires, la NIC et Vivendi. N'hésitez pas à venir nous voir. Surtout, on a annoncé que le bloc B est totalement sold out et nous sommes déjà à 30 % de la réservation pour le bloc A. N'hésitez pas à venir nous voir, réserver une visite avec nos sales agents sur notre mock-up unit à Sodna et venez vite faire votre réservation. N'hésitez pas. E zot kapav kontakte One T Properties sur le +230 54 50 58 12 ou le +230 59 79 91 19, ou sinon, zot kapav fer osi le +230 54 21 55 77. registry@onetproperties.com, and that is One T Properties, you cannot go wrong. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. On the stunning west coast of Mauritius, life moves to its own vibrant rhythm. It is a place where culture, connection, and true freedom come alive in every moment. Start your morning at Cascavelle, where convenience meets the easy pace of the tropics. Experience a lifestyle built around well-being, movement, and a perfect sense of balance. And at the end of every day, we return home to a space that is truly extraordinary. Introducing Magenta Parkside, a prestigious new chapter on the beautiful West Coast. Secure one of the final plots, available from 7.6 million rupees, exclusively for Mauritian citizens. Contact the Medine sales team today. Magenta Parkside, your destination, your home. Avan ki nou retrouv nou dan lemision, mo fer zot rapel ki zot kapav aste enn terin de mintnan, e sirtou le zenn, si zot anvi fer enn fitir dan lil Moris, c'est à vous de le faire maintenant. Alors donc, vous kapav kontakte l'équipe commerciale de Medine sur le +230 54 51 33 33, ouswa zot kapav kontakte Mau Radio à travers le Messenger de Mau Radio, ou sinon zot kapav kontakte mwa sur le +44 78 81 76 42 34. Mo kapav diriz zot exakteman kot zot bizin ale pou zot gagn kontak avek Medine, pou zot aste zot ti terin. E sirtou le zenn, si zot anvi fer enn fitir a lil Moris, c'est à zot de le faire de maintenant sur le +230 54 51 33 33. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Et voilà, bien sûr, ça fait exactement 34 ans aujourd'hui que ce monsieur, qui s'appelle Jean-Alphonse Ravaton, dit Ti Frer Obé, ki finn kit nou, ki finn kit later. Donc, Jean-Alphonse Ravaton, très connu sous le nom de Ti Frer, comme le roi du séga. Aujourd'hui, li gagn 34 ans exactement, ki finn kit sa mond la. E vwala, nou pou fer enn sali a li, nou dir ali enn gro mersi. Alor donk, so bann lamizik ki li finn fer nou viv e ki ena boukou artis ki finn viv par so lamizik, nou pou al ekoute. Ya ki kouma dine to mem to lekor apoutan. Katoula labourdone finn arive al konn to depo. Se zour mo ti al dan bara, mo zwenn Melia dan sime. Ane bef ti divan li, Melia kondir zanimo. Melia oki to mal dine to mem to lekor apoutan. Ziska katoula labourdone, Melia konn to depo. Se zour mo ti al dan bara, mo zwenn Melia dan sime. Ane bef ti divan li, Melia kondir zanimo. Mo mama, o sa napa enn lavi, napa enn lavi ki ti amene. Mo dir samem ti apel lavi, ala lavi kot lide. Melia ki to madine, to mem to lekor apoutan. Ziska katoula labourdone, finn arive al konn to depo. Se zour mo ti al dan bara, mo zwenn Melia dan sime. Ane bef ti divan li, Melia kondir zanimo. Olale, olale, la, la. Olale, la, la, la. Olale, olale, la, la. Olale, olale, la, la. Olale, la, la, la. Ki mama ler to retourne ki fer to seve kanpane. Lakaz ou mama, ou al donn randevou. Randevou par telegram, telegram Radio Coco. Et voilà, bien sûr, zot pe ekout enn spesial omaz a Josiane Kassambo et Jean-Alphonse Rabaton, dit Ti Frère. Ah, donc, ce soir, à travers les ondes de mauradio.com. Et voilà, mo bizin fer enn sali a tou lemonn, hein, ki sont là présents, la kot zot ete dan lemonn. Mo dir zot bienvenue et bonne écoute. E mo swet zot tre bien devan zot radio a écouter cette émission ce soir. Et en même temps, nou fer enn coucou et bienvenue à Margaret René. Salut à toi, Margaret. Ah, donc, bienvenue à zot. On y va tout de suite avec la prochaine chanson sur le www.mauradio.com. Alors là, mo panse se enn ti pot-pourri de Ti Frère. Alors donc, nou pou al ekout sa. Sa fer lontan mo pa tann li, sa fer lontan, petet zot pa kone, me voilà, mo pe zwe li pou zot ce soir. On y va. Me to pa oule reste, mo donn twa lakle, mo donn twa lakle, Anita, me ouver mo larmwar. Ouver mo larmwar, ouver mo larmwar, ouver mo larmwar, Anita, twa al pran seki to kontan. Anita, reste dormi dan mo piti. Reste dormi, Anita, gramatin mo al kondir twa. Anita, reste dormi dan mo piti. Reste dormi, Anita, gramatin mo al kondir twa. To pa oule reste, Anita, mo donn twa lakle, Anita. To pa oule reste, Anita, me ouver mo larmwar. Mo travay deryer isi, ala mo zezer pou na vole. Alala, ou gagn bezin trap sa laponp, gagn sa dife la. Gagn bezin trap sa laponp, gagn sa dife la. Sak gramatin pou zot, sak Moradio sur moradio.com, mauradio.com. Mo gagn bezin trap sa lapont, gagn sa bite la. Gagn bezin trap sa lapont, gagn sa bite la. Apre matin pou zot, apre matin pou zot, badina vinn di serye. Ke son balo, li ki la plore mama o, me si zot oule mwa fer mwa apre kraz masala. Zot oule mwa fer mwa apre kraz masala. Mwa apel Alicia mamzele, mwa apel Alicia mamzele, mwa apel Alicia mamzele, Alicia pou mwa. Ale, ale, mwa pa kapav. Ale, monte, mwa pa kapav. Ale, desann, mwa pa kapav. Mont enn kamiz laba, mwa. Li ki la plore, li tourne mwa fer mwa apre kraz masala. Sa mo ki finn bwar, mo fer de lapolis finn aret mwa. Sa mo ki finn bwar, mo fer de sortie lagamo. Lapolis finn aret mwa, mo napa kone ki mo finn blage. Koz mwa, tray mwa, me napa les mwa tande. Koz mwa, tray mwa, me napa les mwa tande. Sa napa ki, ben mangarine, me sa mem nou rason. Sa napa ki, me di ben mangarine, me sa mem nou rason. Koz mwa, tray mwa, me napa les mwa tande, papa. Koz mwa, tray mwa, me napa les mwa tande. Sa mo ti finn bwar, mo fer dezord ser lagann. Lapolis finn aret mwa, mo napa kone ki mo finn blage. Koz mwa, tray mwa, me napa les mwa tande, papa. Koz mwa, tray mwa, me napa les mwa tande. Sa napa ki, ben mangarine, me sa mem nou rason. Sa napa ki, me di ben mangarine, me sa mem nou rason. Mo finn dir, oh, koz mwa, tray mwa, me napa les mwa tande. Koz mwa, tray mwa, me napa les mwa tande. Koz mwa, tray mwa, me napa les mwa tande, papa. Koz mwa, tray mwa, me napa les mwa tande. Bwar, mo ti finn bwar, mo fer dezord ser lagann. Lapolis finn arete, mo napa kone ki mo finn blage. Koz mwa, tray mwa, napa les mwa tande, papa. Koz mwa, tray mwa, me napa les mwa tande. Koz mwa, tray mwa, me napa les mwa tande, papa. Koz mwa, tray mwa, me napa les mwa tande. Anou ale. Mo dir koumsa, mo ti fer koumsa la lontan. Pa bizin met rob, non, se koumsa nou ti pe danse. La, koumsa, mo dir ti frer, mo dir ti frer, non, nou ki pe al fer sega, ti frer, mo dir ti frer, vini, zot isi, zot vini. Linz ki zot ti ena, alor zot koumsa, mem la, sa linz la mem nou ti mete. Pa ti bizin met fler, sipa ki zafer dan latet, koumsa mem nou ti ale, nou ti al danse. Papitou pa ti gagn letan li ti bal, napa ki sa pou fam la koze. Pa ki sa pou fam la. Dousman, papi, donn to tale, tralala, papi, donn to lerin. Donn to tale, tralala, papi, donn to lerin. Tralala, papi, donn to lerin. Tralala, donn to tale. Papitou pa ti gagn letan li ti bal, pa ki sa pou fam la. Anou ale. Ayo, ayo, papi. Alala, ala, dousman. Ayo, dousman. Donn to tale, papa. Donn to lerin. Donn to tale, papa. Donn to lerin. Papitou pa ti gagn letan li ti bal, pa ki sa pou fam la. Papitou pa ti gagn letan li ti bal, pa ki sa pou fam la. Anou ale. Alala, dousman. Ayo, dousman. Donn to tale, papa. Donn to lerin. Donn to tale. Donn to lerin. Donn to tale, papa. Donn to lerin. Papitou pa ti gagn letan li ti bal, pa ki sa pou fam la. Papitou pa ti gagn letan li ti bal, pa ki sa pou fam. Dousman, papi. Ayo, ayo. Dousman, papi. Ala, dousman. Ala, ayo. Donn to tale, papa. Donn to lerin. Donn to tale. Donn to lerin. Donn to tale. Donn to lerin. Papitou pa ti gagn letan li ti bal, pa ki sa pou fam la. Oh, oh. Papitou pa ti gagn letan li ti bal, pa ki sa pou fam la. Donn to lerin. Donn to tale. Donn to lerin, donn to tale, donn to lerin, donn to tale. Oh, Papidou, donn to tale. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Et voilà, bien sûr, à vous le choix, à vous la voix, sur le www.mauradio.com. Nou fer enn gro sali à Noëlla Alas. Salut à toi, Noëlla, ça fait plaisir de te voir parmi nous. Donc, Noëlla, c'est l'artiste ki zot konn tre bien, ki fer Reziste a Kabos. Alors, donc, bienvenue à travers les ondes. Peut-être un jour, mo kapav gagn twa à travers la radio, nou kapav fer enn ti entretien. Alors, donc, et aussi, nou fer enn sali et bienvenue à Marie-Michel. Salut à toi, Marie-Michel, Gérard, Sarah. Et aussi, nou fer enn sali à Tass MI, Jocelyne Cotte. Et donc, tous ceux qui là présent, Margaret René, Judas Jaffa, et Colo Benoît, Marie-Michel, mo fini dir, et puis, ena Debian, ça, je ne sais pas c'est qui. Alors, donc, et voilà, un salut à tous. Christine Raquet osi, li la, zot prezan, zot serye, sa ve dir, nou zwe ankor enn ti sega de ce monsieur ki nou konn tre bien. Le roi du séga, il s'appelle, kouma li apele? Charlie, oh, Charlie, aret bwar, aret bwar divin banann. Kanal Belo, Kanal Belo, larivier borde. Mwa pa kone ki manier mwa fer pou fer mo fam sot la. Quelle chanson, mes chers amis, écoute les paroles. Ah, ah. Kanal Belo, Kanal Belo, larivier borde. Mo finn la pa kone ki manier mwa fer pou fer mo fam sot la. Me sa bann sega la, mo pa kone kouma sa se bien, parski get sa bann parol ki li dir ladan, enn Kanal Belo, Kanal Belo, ben, écoutez, écoutez, écoutez zot. Kanal Belo, Kanal Belo, larivier borde. Mo finn la pa kone ki manier mwa fer pou fer mo fam sot la. Ayo! Sa kanal la, papa, ti pas dan kwin lapolis. Mo dimann sekour lapolis, lapolis pa donn mwa sekour. Mo dimann sekour lapolis, mo ti dimann sekour lapolis. Dimann sekour lapolis, lapolis pa donn mwa sekour. Mwa size mwa laze, mwa size mwa mazine, kalkile mwa kile, dormi dan bwa tout lanwit. Mwa size mwa mazine, mo kriye, mo plore, mwa size mwa mazine, pa kapav sot la. Ila, la, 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 Lapolis pa donn mwa sekour, lapolis pa donn mwa sekour. Mwa size mwa plore, mwa size mwa plore. Et voilà, bien sûr, sur le www. Nou fer enn omaz. Aujourd'hui, c'est 34 ans exactement. Ce grand monsieur de la musique mauricienne finn kit nou, bien sûr, le roi du séga, pena lot, hein. Nou kapav dir Pierre Paul Jacques, le roi du séga, me pena lot ki Monsieur Jean-Alphonse Ravaton, dit Ti Frère. Alors donc, nou pe fer li enn omaz ce soir, e parski li finn kit nou enn gro leritaz, li finn kit nou. Alors donc, voilà. Ki nou kapav dir? Zot tann, parski la, mo pe ekout sa sega la, mo dir koumsa, ekout sa sega la, kouma sa se fe? Ravann ki ti pe bate, apre, par deryer, tre lwin, to tann enn lot ravann, e sa lot ravann la, li pe servi sinpleman lalinn de bas. Li fer dou, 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 tre lwin, e ki vreman delisie, ki vreman bien ekoute. E se pou sa ke les Américains, hein, ki ena enn magazinn amerikin, ki mo ti avoy so bann lamizik an Amerik, letan mo ti pe fer Tanbour Mizik, e mo avoy so lamizik an Amerik, e kot bann Amerikin ti dir li koumsa, Jean-Alphonse Ravaton, dit Ti Frère de l'île Maurice, et c'est le Louis Armstrong mauricien. C'est le Louis Armstrong mauricien. Alors donc, voilà. Alors donc, c'est bien d'entendre ça, ki nou osi nou ena nou Louis Armstrong à la personne de Ti Frère. Et voilà. Et voilà, bonsoir, enn ti kestion. Kisannla ki kone ki fer ker ek Ti Frère? Mwa, mo panse petet se Marlène Ravaton, je ne sais pas. Petet so bann nies, Marlène Ravaton, petet, je ne sais pas, hein, parski ti ena boukou bann dimoun ki ti pe sante avek li dans le passé. Alors donc, mwa, mo panse ke se Marlène Ravaton. Se la prinsipal, so nies ki ti touzour a se kote. Nou ti kontan, personn pa ti kone. Aster ou al kit mwa, Lili, ou al kit mwa lor zournal. Ler nou ti kontan, personn pa ti kone. Aster ou al kit mwa, Lili, ou al kit mwa lor zournal. Dousman. Charlie, oh, Charlie, si to pa aret bwar, aret bwar divin banann, to gagn 15 sou, to al manz enn gro bout gato manier. Napa to perdi lavi sa pov fam la. Dan divin banann touzour ena bebet sizo. Bebet sizo, mem mo krwar li a pik to lagorz. Charlie, Charlie, aret bwar divin banann. Fer mwa sote, ki dou samdi mo pey pa, mo pa kapav. Fer mwa sote, ki dou samdi mo pey pa. Fer mwa sote, ki dou samdi mo pey, mo pa kapav. Fer mwa sote, ki dou samdi mo pey pa. Ler nou ti kontan, Lili, personn pa ti kone. Aster ou al kit mwa, Lili, ou al kit mwa lor zournal. Larim dan nene, dilo dan lizie. Pa bizin tro mayar mwa, Lili, to al gagn dezagreman. Mo kriy, Charlie, oh, Charlie, to pa aret bwar, aret bwar divin banann. To gagn 15 sou, al manz enn gro gato manier. Si napa ou perdi lavi sa pov fam la. Dan divin banann touzour ena bebet sizo. Dousman, fer mwa sote, ki dou samdi mo pey pa, mo pa kapav. Fer mwa sote, ki dou samdi mo pey pa. Par rapor a Kolasti, azordi mo finn al kit Nenes. Par rapor a Nenes, zordi mo ena trwa zanfan. Fer mwa sote, ki dou samdi mo pey, mo pa kapav. Fer mwa sote, ki dou samdi mo pey pa. Et toi? Fer mwa sote, ki dou samdi mo pey. Et toi? Fer mwa sote, ki dou samdi mo pey, mo pa kapav. Fer mwa sote, ki dou samdi mo pey pa. Ler nou ti kontan, Lili, personn pa ti kone. Aster ou al kite, Lili, ou al kit mwa lor zournal. Larim dan nene, dilo dan lizie. Pa bizin tro mayar mwa, Lili, to al gagn dezagreman. Ah, ou gagn 15 sou, al manz enn gro gato manier. Si napa nou perdi lavi sa pov fam la. Dan divin banann touzour ena bebet. Et voilà. Voilà, bien sir, kouma li dir ladan, ou al kit mwa, Liline, ou al kit mwa lor zournal. Me de nos jours, mon cher Jean-Alphonse Rabaton, dit ti frère, de nos jours, non, pa kit lor zournal de nos jours, al met lor Facebook, swa lor TikTok. Et voilà, bien sir, zot pe ékout. Ki zot pe ékoute? Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Et voilà. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Et voilà, me voilà, kouma mo pe dir, mo pe rod konpran, mo pe ékoute, e kouma zot kone, mo ékout li tre souvan osi. Kan mo ékout sa bann laranzman mizikal ki finn ena ladan, pa ti ena bel studio, pa ti ena nanye, ti ena enn mikro, ouswa enn mikro, de mikro, mo pa kone, mo krwar se ti ena enn sel mikro alepok, parski mwa, mo trouv lanrezistreman de Ti Frère avek enn sel mikro. Alor donk, mwa, mo panse ki de nos jours, ena bann, swadizan bann gran studio, gran teknisien, me to pa pe kapav fer enn sega koumsa. Kan to ékout sa sega, to ékout tou, tou, tou so linstriman pe zwe, to tann tou e to konpran tou zot langaz ki zot pe zwe. Mem triyang Ti Frère pe zwe dan so lame, to konpran sa langaz ki li pe zwe la. E so ravann ki li pe zwe osi, e sa de ravann, petet de ravann pe zwe, enn pe fer dikote de bas, enn pe fer dikote lakonpagnman. E to konpran tou bien kouma bizin konpran enn lamizik, enn lamizik rasinn, enn lamizik rout. Se pou sa ki zordi, ena boukou bann santer ou bann, kouma apele, bann mizisien dan Lil Moris, pa kapav. Mo pa kone kifer zot pa kapav fer li. Parski mo'nn ekoute plizier lamizik, parski zot konn tre bien, sa ki abitie swiv mwa, zot konn tre bien. Mo kritik, mo bon kritik, mo move kritik e tou. Alor donk, mo pa kone kifer zot pa kapav asize, ekout sa bann sante la, ekout kouma sa bann ravann la ti pe koze ek zot kamarad, ki konversasion ti ena ant sa bann linstriman la. Enn maravann, enn konversasion, li pe koze avek enn ravann, enn ravann pe fer enn lot konversasion avek enn laserp, mo pa kone, me kanmem sa, sete vreman kelke soz de bien. E kan Ti Frère met so lavwa ladan, se kelke soz ki vinn extraordiner. Kouma mo pe dir, se pou sa ki azordi, boukou dan Lamerik finn apresie Ti Frère. Pena okenn artis morisien ki bann Amerikin finn apresie kom Ti Frère. Alor donk, vwala, nou ekout la prosenn sanson. Pou mwa, se enn klasik. Lagrin kafe dan mo moulin, donk, ek sa moulin pa roule. Ale, ale, dir mwa, dir mwa, ekout sa komansman la. Ekout sa komansman la. De nos jours, nou pa gagn sa dan sega. Zot kapav dir sa ki zot kontan, zot kapav dir zot gran mizisien, gran santer, sipa ki, me nou pa kapav, zot pa kapav fer sa. Sa ki krwar mwa, krwar mwa. Alor donk, vwala. Alor donk, sa ki pe zwe lakordeon, mo dir Ange, so frer Ange. Bann sa koumsa, lontan, kouma koumsa. Mo tann enn sega, mo kalkil enn sega, aswar, mo al kot Ange. Mo dir Ange koumsa, zwe so lakordeon, bat so ravann. Nou trouv li kopere. Kouma mo trouv li kopere, nou al ladan mem. Kouma sa nou la, ekout lagrin kafe. Lagrin kafe dan mo moulin, donk, ek sa moulin pa roule. Ki li met par laba, ek sa mo moulin pa pran lagrin kafe dan mo moulin. Ek sa moulin pa roule. Ki li met par laba. Non, non, dir mwa, dir mwa, dir mwa zot mem. Li pa inkrwayab, sa? Inkrwayab de sa lamizik la. Ekoute. Mo pa kone, mo pa kone, mo pe gagn enn sansasion extraordiner. Mo anvi zot ekout li bien. Rekonpran so komansman, so laksan, so fason li rantre, so ravann par deryer, fer dou, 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 dou. Ay, siper, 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 siper. Inkrwayab. Lagrin kafe dan mo moulin, donk, ek sa moulin pa roule. Ki li met par laba, ek sa mo moulin pa pran lagrin kafe dan mo moulin. Ek sa moulin pa roule. Ki li met par laba, ek sa mo moulin pa pran. Fam ki ena so mari abiye, ar so galan se abiy zabiron. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les papa konpran mama mem mwa. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les papa kotin mama. Yer oswar mo ti al dan batem, mo gomer la rivier. So zipon blan garni dantel, rob zakona garni kaver. Yer oswar mo ti vinn akote. Ay, mwa mo ti vinn akote. Ay, mwa mo ti vinn akote, me ti ena vagabon ki ti ri ankor lagrin kafe dan mo moulin. Ek sa moulin pa roule. Ki li met par laba, ek sa mo moulin pa roule. Fam ki ena so mari abiye, ar so galan se abiy zabiron. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les papa anbras mama mem mwa. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les papa kotin mama. Dodo baba, dodo baba, les papa kotin mama mem mwa. Dodo baba. papa kontign mama. Dodo baba, dodo baba, les papa kontign mama. Ayo, swa mo ti al dan batem, mo premie lari a mwa. Zot i fam la gagn dan tel roz la kona gagn. Selman mo ti vinn akout, selman mo ti vinn akout, me ti ena vagabon ki ti di, "Aw, sa la gagn kafe dan mo moulin." Get sa, moulin pa roule. Anou ale. Li met par laba. Get sa, moulin pa reponn. Fam ki ena so mari nage, fam so galan pe abit dan biro. Dodo baba, aha. Dodo baba. Dodo baba, to les papa anbras mama. Baba. Dodo baba. Koze. Dodo baba. Koze nou. Dodo baba, les papa kontign mama. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les papa kontign mama. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les papa kontign mama. Dodo baba. Dodo baba. Dodo baba, to les mama kontign papa. Dodo baba. Dodo baba. Dodo baba, les papa kontign mama. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Ou mont a tab 10 er, ou siv rezister mo pasaz. Mo palto kayanbo, kanmem mo simiz desire. Mo kanson kayanbo, mwa mo dezir pou tourn dan mo pei. Misie Trouv Dada, o, ler ou mont a tab 10 er. Mont a tab, me ou siv rezister mo pasaz. Mo palto kayanbo, kanmem mo simiz desire. Mo kanson kas-kase, me mwa mo dezir pou tourn dan mo pei. Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Napa lot nasion ki fer sa. Pa lot nasion ki fer sa. Kore di avek Alkita. Ala kete a mama, ala kete a mo dada. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, une question demandée de la part de Tasmi. Tasmi pe demann mwa, Ki enn instriman, konbien instriman pe zwe? Donk, il n'y a que kat linstriman. Enn ravann pe fer lakonpagnman, enn ravann pe zwe bas, e avek enn maravann e enn triang avek zot lavwa fer larmoni, e met zot tou ansam fer enn mari sega. Alor donk, vwala. E se le www.mauradio.com, nou fer enn koukou, enn bonswar a Billy, a Sarah, a Mamoun, a Papoun, a Tirou, e osi mo ti lamour, voilà, de la part de Nadine Frivette. Merci à toi, Nadine, d'être là présent à travers les ondes de mauradio.com. Me nou pe fer enn omaz a ti frer ki azordi li gagn 34 an depi li finn desede, depi li finn kit nou, li finn gagn 34 an. Donk, vwala, nou fer li enn omaz se swar. Donk, seki nou bizin fer, pez bouton, anou zwe laprosenn sanson ke ti frer finn fer nou zwir nou lavi e kontan nou lavi. Se gras a li ki zordi nou ena sega. Gramatin mo leve, mo kouri, mo al travay. Sito 6 er li sone, kouma mwa osi mo retourn dan lakour. Kouma mo retourn dan lakour, mo trouv mo piti bor dife. Mo pe badine bor dife avek de pwagne lasann dan lame. Aha. Parol mo dir piti la, akote to mama finn ale, dir mama finn al laboutik, laboutik sinwa Kordega. Mo piti dan laboutik, mo tann dispite ar sinwa, dispite ar sinwa avek sofer larak dan lame. Kouma lakoler pran mwa, enn lakoler pran mwa. Kouma lakoler pran mwa, mo ris li, mo amenn dan lakour. Ahoy! Lakoler pran mwa, kouma lakoler pran mwa, kouma lakoler pran mwa, me mo ris li, mo amenn dan lakour. Ay, ay, exkiz mwa, me se Ajami, se pa mo fot, hein, li finn aret par limem. Alor, donk, vwala, seki nou bizin fer, nou bizin repran li kot nou ti gagn li. Alor, donk, vwala, finn arive la. Mo pran, ke se sel-la, non? Se sel-la. Vwala. Enn lakoler pran mwa, kouma lakoler pran mwa, mo ris li, mo amenn dan lakour. Fer kouma mwa, mo amenn dan lakour. Exkiz mwa. Lakoler pran mwa, kouma lakoler pran mwa, kouma lakoler pran mwa, me mo ris li, mo amenn dan lakour. Et voilà, mes chers amis, il me reste qu'environ 10 minutes avant de terminer cette émission ce soir. Donc, mo swete kanmem, nou finn pas enn tre bon moman Al ekoute enn ti pe, enn ti parkour de Josiane Kassambo Nancou, de la part de sa petite fille, Cynthia Henry. Alor donk, e vwala, seki nou bizin fer mintnan, nou fer ditan, nou kol trwa sante de ti frer ansam, nou ekout sa, apre lerla, nou vinn dir zot bye bye, au revoir pour ce soir, sur cet hommage à Ti Frère, le roi du séga, ki finn gagn 34 an depi linn kit nou. Sonic rantre, non pa konn Sonic sorti. Fer rafine petrol pou kone Fidelia, non mo fam, get depi ki nou finn marye, depi ki nou finn marye, zame ki to pran lespri. Mo desann mwa lavil, mo aste zoli rob pou twa, zoli rob pou twa, avek zanno koray lor la. Fidelia, Fidelia, get parol mo koz avek twa. Aswar mo koz avek twa, tousala finn vann partou. Donn mwa letan, mama, les mo tir mo sang dan lerin. Tir mo sang dan lerin, apre pran twa pou mami sa. Victorin, donn mo mari, pa tap mwa dan nwar nwar. Pa tap mwa dan nwar nwar, zanfan plezir mo pou dan mo. Yele. Ou amenn mwa lwil lezer, si to amenn mwa lwil lezer, ou amenn mwa lwil lezer kot mo bo-paran pa trouv mwa. Ou amenn mwa lwil lezer, get si to amenn mwa lwil lezer, ou amenn mwa lwil lezer kot mo bo-paran pa trouv mwa. Se zour atann mo lamor, get se zour atann mo lamor. Mo anter mwa dan bor sime pou sak fi, sak fam sa pase. Sak fi, sak fam sa pase, sak fi, sak fam sa pase. Fi, sak fam sa pase, me li va poz enn fler lor mwa. Poz enn fler lor mwa, li va poz enn fler lor mwa. Poz enn fler lor mwa pou mwa, mo mama la. Amenn mwa lwil lezer, si to amenn mwa lwil lezer. Amenn mwa lwil lezer kot mo bo-paran pa trouv mwa. Et voilà, bien sûr, mes chers amis, mo espere ki zot finn apresie set emision ce soir ki nou rann omaz a Josiane Kasambo, ki aujourd'hui, ça fait exactement 8 jours ki li finn kit nou. Et aussi, 34 ans de cela, c'était ti frer Jean-Alphonse Ravaton, dit ti frer, ki finn kit nou ce soir. Nou pe rann zot enn omaz. Et voilà, pour ce soir, c'est terminé. Mo espere ki kanmem zot finn pas enn tre bon moman avek mwa ce soir à travers les ondes de mauradio.com. Hommage à Josiane et Ti Frère. Merci, au revoir et à très bientôt. Allez, mo dir zot tou bye bye et à très bientôt. Bye bye. Kaloupe vinn gete, vinn get mama Lili finn gagn bate, nou pa kone. Mama Betina, oh, papa Betina. Kaloupe vinn gete, vinn get mama Lili finn gagn bate, nou pa kone. Mo tande kas so lame,